Halo Sobat SANB FJBR, hari ini 26 Desember 2025 kita akan cek kandang andalan kita, kandang nomor 1. Ini adalah indukan yang tempo hari kita panen anakannya. Ini sudah masuk periode produksi yang ketiga. Kita lihat dulu, dan ya ternyata sudah menetas 1 dari 3 butir telur. Mudah-mudahan menetas semua. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih.